Tere tulemast harjutustundi. Selles tunnis me teeme esimese sissejuhatava ülevaate kommertstarkvarast VoteCAD. Ka VoteCAD on firma Bentley toodang, nii nagu on seda ka Flowmaster, mida me vaatasime varasemates tundides, kuid suurim erinevus on siin selles, et VoteCAD, nii nagu ka Epanet, võimaldab nüüd meil modelleerida ka veevõrke. Lisaks VoteCADile on Bentleyl tarkvara nimetusega VoteGEMS. Need kaks tarkvara, VoteCAD ja VoteGEMS, on kasutajaliidese poolest üsna sarnased. Ainus erinevus on see, et VoteGEMS sisaldab juba lisaks erinevaid mooduleid, mida VoteCADile tuleks juurde osta. Nendeks lisamooduliteks on näiteks mudeli kalibreerimise lisamoodul Darwin Calibrator, lisaks mudeli optimaalse disaini läbiviimine Darwin Designer, lisaks ka võrgu lihtsustamine, skeletoniseerimine, moodul nimega Skelebrator ja VoteCADis pole ka GIS-i liidest. Nüüd VoteGEMS-il on need võimalused olemas, mõningaid lisavõimalusi me vaatame hilisemates VoteCAD, VoteGEMS tarkvarasid käsitlevates harjutustundides. Aga kõigepealt siis VoteCAD tarkvara. VoteCAD ja VoteGEMS tarkvarad kasutavad enda sees samamoodi Epaneti tarkvara, ehk siis modelleerimine ja arvutuslik pool kasutab Epaneti koodi. Kuid oluliselt on nüüd VoteCAD ja VoteGEMS tarkvaradesse lisatud lihtsustusi ja ka kasutajaliides on lõppkokkuvõttes mugavam ning võimaldab rohkem ära teha. Lisainformatsiooni nimetatud tarkvarade kohta leiate ikka www.bentley.com veebilehelt. Esimene ülesanne, mis me lahendame VoteCAD tarkvaras, on siin lähteülesandena esitatud. Tegemist on väga lihtsa skeemiga. Meil on üks sisendpunkt, tiik, ja meil on üks pumbajaam, mis koosneb kolmest pumbast. Need kolm pumpa pumpavad vett ühte mahutisse ja sellest mahutist nüüd toidetakse ühte tarbimispunkti, kus tegelikult siis asub üks tööstus. Vastavad andmed torude, sõlmede, pumpade, mahutite kohta on antud. Meie ülesanne on kasutada Haasen-Williamsi rõhukao arvutamise valemit ja leida nüüd rõhukaod süsteemis. Lisaks sellele peame analüüsima nüüd seda võrku järgmistes punktides. Kõigepealt me peame leidma, kas pumbajaam suudab tagada tööstusele 20 liitrit sekundis 24 tunni lõikes. Nüüd teine küsimus on, et juhul kui tööstuses on tulekahju, mis nõuab lisavoolu hulka 108 liitrit sekundis, kas ajahetkest 0, see on siis keskööst, kuni varahommikuni kella 6, kas esitatud pumbatöö graafikud ajaliselt tagavad süsteemi stabiilsuse. Ja meil tuleks siis esitada süsteemi dünaamiline arvutus tabeli kujul igal ajasammul. Ja viimane osa, et juhul kui nüüd ei ole tagatud, siis mida me peaksime ette võtma, et see nõue punktis B oleks tagatud. Olgu veel öeldud nii palju, et tava režiimis töötavad vaid kaks pumpa. See on siis, kui tööstus on tavatarbimis režiimis 20 liitrit sekundis. Kui Bentley VoteCAD tarkvara esmakordselt avada, näeb selle kasutajaliides välja järgmine. Teile kuvatakse siis selline lähtedialoog, kus on võimalik siis kõigepealt õppida näidete põhjal tarkvara kasutamist või siis avada või luua uus projekt. Selle dialoogi võime nüüd kinni lülitada, kui võtame ära siit linnukese ja seejärel sulgen dialoogi. Edaspidi tarkvara käivitamisel seda dialoogi kuvata, juhul kui ma soovin seda taastada, siis ma saan seda teha Help menüüst Welcome dialoog või siis, kui projekt on avatud, saan selle sätte ära muuta ka Tools ja Options menüüst. Esimene asjana me peame looma uue projekti, nii nagu tegime seda ka Epanetis. Ja uue projekti loomine käib siis File ja New. Uus projekt luuakse nüüd siia töölehena. VoteCAD tarkvaras võib meil korraga olla avatud mitu töölehte ja iga tööleht võib siis sisaldada erinevat mudelit. Epanetis on siis meil võimalik korraga käivitada mitu Epaneti tarkvara, igas neist on erinev mudel. Üldjuhul siiski on soovitatav tegeleda korraga ühe faili piires ja ühe failiga. Nüüd kui uus projekt on loodud, siis nagu ikka, kuna tegemist on Windowsi põhise tarkvaraga, siis üleval on põhimenüüd, kust leiate alamkäsud erinevatele seadistustele, dialoogidele. Seejärel on nupupaanid, kust samamoodi leiame põhitöövahendid erinevatele keskkondadele, dialoogidele, saame siis mudelijala suurendada, vähendada nende luubikestega siin, saame mudelit käivitada rohelisel taustal oleva valge noolega. Lisaks sellele on meil vasakul pool analoogne sisu sellele, mida Epanetis näitab
meil browser aken. Kuid see erinevus seisneb selles, et siin on need elementid nüüd üksteise alla kõik loetletud ja ma saan siit siis nüüd linnukese abil mõne elementi kuva muuta, kas seda näidatakse või mitte. Lisaks sellele siin alumises kastis on meil võimalik olemasoleva mudeliga liita ka AutoCADi taustafaile, need siis käivad meil .txf faili laiendiga. Taas kõige suurem ala on siis meil mudeli loomisala ja paremale poole jääb siis hetkel properties aken. Nüüd neid aknaid on võimalik siis siit välja tirida niivisi, et nad on meil mudeli alas, kuid kui resolutsioon seda võimaldab, võime selle panna siia paremale poole kinni. Siis on ta alati meil kätte saadav. Nüüd järgnevalt seame ka mõningad arvutuse parameetrid. Seda saame teha siis Analysis, Calculation Options ja juhul kui Properties aken on nüüd siia kõrvale külge liidetud, siis avatakse see meil selles samas aknas. Aga need paanid siin all on ka siis näha. Kõige esimene on Calculation Options ja kui me soovime naasta nüüd objekti parameetrite juurde, siis ma võin klikkida siin Properties. Nii et lähen tagasi siia Calculation Options. Teen nüüd Base Calculation Options peal topelt kliki ja taas selles samas aknas nüüd avatakse meile põhiseaded, arvutuse põhiseaded. Ma pean kontrollima, et hõõrdesurve kaod oleksid siis arvutatud Haasen-Williamsi valemjärgi, see on meie lähtetingimustes ka öeldud. Me tegeleme hetkel ainult hüdraulilise arvutusega, nii et see calculation type on hydraulics only ja seejärel võime selle dialoogi kinni panna. Nüüd järgnevalt me paneme paika samamoodi nagu ka Epanetis, et kas me tegeleme nüüd skeemjoonisega või meie joonestatud mudel omandab nüüd graafiliste koordinaatide järgi arvutatud pikkuseid. Seda me saame teha menüüs Tools, seejärel Options ja avanevas dialoogis lähen paanile Drawing ja kontrollin, et siin Drawing Mode oleks valitud Schematic. Kindlasti peame kontrollima ka ühikute süsteemi. Seda saame teha siis siit Units peal ja kontrollime, et meil oleks ühikute süsteem SI. Nüüd juhul, kui me oleme juba midagi joonestama hakanud ja hiljem selgub, et meil on ühikute süsteem nüüd näiteks siis tollimõõdustik US, siis kindlasti tasub klikkida esmalt nupul Reset Defaults ja valime siit System International. Sellisel juhul olemasolevate objektide juures kasutatakse ka SI ühikuid. Muidu võib juhtuda nii, et osadel elementidel me näeme sisestatud parameetreid tollimõõdustikus ja teistel objektidel SI-mõõdustikus. Samas on need väärtused mõistagi kõik õigesti sisestatud, lihtsalt on automaatselt need teisendatud. Võime sulgeda nüüd selle dialoogi. Okei. Kui me vaatame lähte andmeid, siis selgub, et meil on tegemist näiteks torudega, millel on üks ja sama diameeter, materjal ning ka karedus. Välja arvatud siis üks toru, mis on indekseeritud kui PH7. Juhul kui meil on tegemist samasuguste torudega, on võimalik meil üles seada prototüüp. Tegelikult on võimalik seda ka Epanetis teha. Prototüüp tähendab siis seda, et me sisestame mingisugused lähteparameetrid ja iga kord, kui me nüüd uue toru lisame, siis need lähteparameetrid omandatakse sellele torule. Ja meil on lihtsalt hiljem vähem redigeerimist. Selle tegemiseks ma valin menüüst View, Prototypes ja seejärel valin nüüd objekti tüübi, millele ma soovin seada prototüübid. Torudest rääkisime, nii et seega olgu toru valitud, klikin siin üleval nupul New ja seejärel kontrollin jällegi siin paremal pool Properties aknas seadeid. Kõigepealt diameeter, diameeter. Te näete, et see on siin millimeetrites. Lööme sisse 150, kuna lähtetingimustes on öeldud see 150 millimeetrit. Toru materjaliks on meil siis Cast Iron. Vootekäed tarkvaras on erinevad materjalid talletatud andmebaasi, eraldi faili, mida on võimalik ise ka redigeerida, ka eesti keelde panna. Ja juhul kui sealt valida nüüd üks materjal, siis loetakse sealt ka vastavad koefitsientid, näiteks Haasen-Williamsi koefitsient. Klikin siin rea lõpus oleval kolmel täpikesel, avatakse nüüd lisadialoog, kust saan valida nüüd Cast Iron materjali ja ühes sellega tuuakse meil sisse ka Haasen-Williamsi koefitsient. Aga seda andmebaasi on võimalik ise siis täiendada, redigeerida. Klikin nupul Select. Seejärel võin sulguda akna Prototypes ja võime asuda nüüd skeemi joonestamise juurde. Skeemi joonestamise töövahendid või siis mudeli joonestamise töövahendid on meil vaikimisi siit ülevalt alla joondatud. Meil on võimalik see paan siit eemale tõsta või siis siia ülesse serva panna, kuidas endal mugavam on. Hetkel jätame siis selle siia. Ja lisaks sellele on meil võimalik siis teha siin
paani peal parem klikk ja mingeid nupupaane sisse välja lülitada. Võtame siit nüüd töövahendi nimetusega Pipe. See on WaterCAD tarkvaras nüüd selline universaalne töövahend, sest sellega on võimalik lisada meil ka teisi elemente. Kui me oma lähtejoonist vaatame, siis vasakult poolt hakkab meie joonis kõige pealt reservaariga. Ja ma teen parema kliki ja valin Reservo. Seejärel on mul aktiveeritud nüüd reservaari lisamise töövahend, teen kliki. Ja nüüd jätkan kõigepealt siis keskmise joone joonestamisega. Kuna reservaarist otse lähtub pumbajaam, siis lisangi nüüd järgmise klikina just pumba. Selleks teen parema kliki, valin siit menüüst nüüd Pump ja klikin umbes selles kohas pumba. Seejärel lähen ikka edasi ja sellel keskjoonel on siis meil ka nüüd mahuti. Teen parema kliki, valin siit Tank ja klikin mahuti lisamiseks. Seejärel päris lõpus on meil nüüd tarbimispunkt. Selle tegemiseks teen jällegi parema kliki, võtan siit Junction ja lisan selle. Seejärel teen parema kliki ja võtan Done, kuna siit me enam edasi minna ei saa. Nüüd pumbajaamas on kolm pumpa, nii et lisame siis ka alumise pumba ja seejärel ülemise pumba. Kõigepealt alumine pump. Klikin uuesti siin reservaaril ja panen enam vähem silma järgi selle teise pumba nüüd esimese pumba alla. Teen parema kliki, võtan Pump, lisan pumba ja seejärel teen parema kliki, võtan Junction ja klikin siin mahutil. Ka see toru on nüüd mahutisse liidetud. Seejärel teen parema kliki, võtan Done. Ja lisame pumba ka ülesse, teen kõigepealt reservaaril kliki, seejärel teen hiirega parema kliki, võtan siit Pump, lisan pumba ülemisse otsa ja tulen selle toruga nüüd taas mahutisse, valides esmalt Junction. Seejärel parem klikk ja Done. Ja võime nüüd minna ja valida siit nool, et me ei soovi hetkel rohkem elemente lisada. Skeem on meil sellega koostatud, nii et tegemist on väga lihtsa mudeliga. Nüüd selleks, et me näeksime ka nimetusi nendel elementidel, me peame nende esituse aktiveerima. WaterCAD tarkvaras saame seda teha siit vasakult poolt. Pipe rida teen ristikeses siit lahti ja panen linnukese siia label ette. Te näete, et kohe ilmuvad nüüd ka kirjed torudele. Teen seda sama ka ülejäänud elementide kohta. Junction, label, tank, label ja pump, label. Ja ka reservoir, label. Nüüd on kõikide elementide ID tähised ka märgitud. Meil jääb nüüd üle kontrollida, et need tähised vastaksid sellele, mis on meil lähteülesandes. Ja seda jällegi seetõttu, et meil oleks siis lihtsam andmeid tabelitest sisestada. Alustame reservaarist. Me näeme, et reservaari nimetus on Teak, nii et teen kliki siin R1 peal ja seejärel properties aknas nüüd on rida Label ja trükkin siia kirje Teak Enter. Te näete, et see kirje on nüüd muutunud. Seejärel kontrollin, et pumpade nimetused oleksid ka õigesti lisatud. Me näeme, et keskmine pump on pump 2 lähtejoonisel, nii et panen siia pump 2 Enter. Siis alumine pump on meil pump 1, enter, ja ülemine pump on meil pump 3, enter. Mahuti nimetus jääb nii nagu on, T1, sõlme nimetus jääb ka nii nagu on, J1. Nüüd kontrollime ka torude ID nimetused. Me näeme, et esimene toru keskel on P1, järgmine toru on P2. Aga see peab olema meil lähtejoonise järgi just P5. Seejärel võtame siit järgmise toru, mis viib tööstuse juurde, see peab olema meil P7. Üleval toru on P6, siin vasakul pool üleval on P2, allosas on P3 ja all paremal on P4. Veelkond kontrollime üle, et meil oleksid ID numbrid nüüd nii nagu näidatud lähtejoonisel. Siin on nüüd väike erinevus siis Epaneti tarkvaraga. Epaneti tarkvaras ei tohi olla meil neid ID tähiseid ühesuguseid, ehk siis on näiteks 2P5. Aga kuna WaterCAD kasutab elementide loomisel nüüd ühte lisa välja, ID välja siin iga parameetri juures, mis siis vastavalt omistatakse jällegi elemendile selle tegemise järjekorras, siis need kirjed siin on selles sõltumatud ning meile ei anta vea teadet, kui me paneme ajutiselt kahele elemendile ühe sama nimetuse. Jätkame nüüd parameetrite sisestamisega. Kõigepealt valime reservaari, Teak, ja properties aknas sisestame selle kõrgusmärgiks
see on siis väli elevation, mis asub parameetrite grupis physical. Sisestame vastavalt lähtetingimusele selleks 58 meetrit. Nüüd seejärel valime mahuti ja mahuti juures seame järgmised parameetrid. Kõigepealt grupis operating range on meil esimese parameetrina võimalik valida siis operating range type. Ja kui me vaatame siin hüpikmenüüs olevaid valikuid, siis on siin level ja elevation. Epanetis oli meil ainult valik level. See erinevus siis elevationi ja level vahel seisneb selles, et juhul kui on valitud elevation, siis kõik need väärtused siin, initial, maximum ja minimum, on koos maapinnaga. Juhul kui on valitud nüüd level väärtus, siis sellisel juhul me sisestame need väärtused nii, et maapind on alati maha lahutatud. Meie sisestame siis need parameetrid nii, et on valitud siin elevation. Seejärel paneme paika mahuti ristlõike. Mahuti ristlõike me saame paika panna siin physical sektsioonis. Saame seda määrata siis real section. Siin on siis praegu vaikimisi valitud ka circle, aga on võimalik valida erinevaid ristlõikeid. Nüüd mahuti läbimõõduks lähtetingimustest on 10 meetrit. Nii et siin on ka sulgudes ühik näidatud meetrites 10 enter. Seejärel sisestame ka mahuti kohas oleva maapinna kõrgusmärgi. See on meil 90 meetrit. On öeldud, et minimaalne vee tasapind on siis elevation minimum 99 meetrit. Algne vee tasapind initial on meil siis 105,5 meetrit ja maksimaalne on meil 106 meetrit. Lisaks on siin parameeter elevation pace. Meie paneme selle samaks 90 meetriga, ehk siis eeldame, et mahuti on otse maapinnal, tal ei ole nii öelda näiteks tugijalgasid all. Sellega oleme mahuti parameetrite sisestuse lõpetanud. Läheme edasi nüüd pumpade juurde. Valime kõigepealt pumba 1 ja pumba juures me saame siis properties akna kaudu kõigepealt sisestada maapinna kõrgusmärgi. See on 58 meetrit ja see on kõikidel pumpadel üks ja see sama. Seejärel peame andma pumbale nüüd pumbagraafiku ja seda saame teha siin samas physical sektsioonis, on siin pump definition. Klikime none rea lõpus oleval hüpik menüü nupul, võtame edit pump definitions ja avatakse nüüd meile üks lisadialoog. Dialoogi nimi on pump definition, siia alla me saame luua siis erinevad pumbadefinitsioonid. Kõigepealt esimene pumbadefinitsioon, klikin siin nupul new. Ja paneme sellele nimetuse ka pump 1, enter. Ja seejärel kontrollime, et pump definition type oleks meil standard sulgudes 3 point, ehk siis me defineerime seekord pumbagraafiku läbi kolme punkti. Ja need kolm punkti lähtetingimuste tabelist on siis järgmised. Tõste kõrgus 78, 58,5 ja 0 ning vastavad vooluhulgad on esimene 0, teine on 32 ja kolmas on 63. Kui need arvud on sisestatud, joonestatakse siia alla nüüd pumba graafik ja all esitatakse nüüd koefitsendid, pumba töögraafiku valemi kohta, kuidas see on leitud. Taas tuleb tähele panna siis ühikuid, kuna meil on antud vooluhulk liitrit sekundites tõstekõrgus meetrites, siis on need numbrid meil hetkel õigesti sisestatud. Juhul kui aga on vaja näiteks vooluhulka sisestada kuupmeetrit sekundites, on mul võimalik teha nüüd siin lihtsalt parem klikk, võtta units and formatting ja muuta ära nüüd ühik, milles ma soovin sisestada. Kui ma teen seda hiljem, peale parameetri sisestamist tehakse minu eest ka konverteerimine. Kuna pump 1 ja pump 2 lähtetingimuste kohaselt kasutavad täpselt sama töögraafikut või need pumbad on siis sama tüübilised, siis me jätkame nüüd pumba 3 töögraafiku tegemisega. Nii et klikime siin uuesti samas dialoogis New, seejärel anname nimetuse pump 3 ja seejärel sisestame ka sellele pumba töögraafikule vastavad arvväärtused lähteandmetest. Kõigepealt tõste kõrgus 67, 50,3 ja 0 ning vooluhulgad on 0, 32 ja 63. Kui me oleme pumbagraafikute loomisega ühel pool, võime sulgeda selle akna siin ja peame nüüd pumpadele vastavad töögraafikud külge panema. Nii et pump 1 on kõigepealt valitud,
kui graafikud eksisteerivad meil failis, siis pump definition hüpikmenüüst saame vastava graafiku valida. Pump 1. Ka pump 2 kasutab täpselt sama graafikut. Võtame siit ka pump 1 ning pump 3 kasutab siis pumba definitsiooni pump 3. Lisaks ka pumbale 2 paneme siis maapinna kõrgusmärgi, milleks on 58 meetrit ja ka pumbale 3 58 meetrit elevation. Nüüd järgmisena me peame sisestama ka pumba seaded. Nimelt need pumbad töötavad teatud tingimustel. Need on lähtetingimustes ka meil öeldud. Pumbad siis rakenduvad tööle vastavalt vee tasapinnale selles mahutis. Kui vee tasapind tõuseb teatud tasemele, siis pump seiskub ja kui mahuti tühjeneb teatud piirini, siis pump käivitub. Pumba seadeid me saame sisestada siis properties aknas controls ja seejärel klikime siin rea lõpus kolmel täpikesel ja avatakse meile nüüd dialoog nimetusega controls. See dialoog on jagatud neljaks paaniks. Kõigepealt on controls, mis on siis üldised seaded, seejärel on conditions, tingimused, millele pump reageerib, seejärel tegevused, actions, kas pump näiteks ei tööta või töötab, ning viimane paan on control sets, mille on võimalik määrata siis sisuliselt erinevad režiimid, seaded, millal mingi pump töötab, millal mitte. Pumba seadete lisamist me alustame paanilt actions. Ja seda seetõttu, et siin me kõigepealt määrame, mis elemendid osalevad meil töös. Teisõnu, hetkel me defineerime pumpade niinimetatud olekud. Actions paan, klikin siin nüüd New nupul ja valin Simple. Ja seejärel esimese rea kohta ma kõigepealt soovin valida elemendi. Klikin siin alumises sektsioonis nüüd Element kolme täpiga nupul. Ja valin jooniselt nüüd kõigepealt pump 1. See pump on nüüd mul siin dialoogis valitud ja esmalt ütlen, et pump attribute on seotud pumba staatusega ja see on on, ehk siis pump töötab. Nüüd lisan veel ühe uue rea, võtan uuesti simple. Kui ma olen ühe korra elementi valinud jooniselt, siis on see kättesaadav nüüd siit hüpikmenüüst, võtan pump 1 jällegi ja ütlen, et nüüd on pump kinni. Täpselt sama ma pean tegema ka pumba 2 ja 3 jaoks. Nii et simple jällegi. Kuna pumpa 2 ei ole me eelnevalt valinud, klikin kolme täpiga nupul, klikin pump 2 peal ja panen esialgu selle onni peale ja seejärel teise reana ütlen, et nüüd on off režiimis. Ja ka kolmas pump, täpselt samamoodi, kõigepealt valin jooniselt ja seejärel kõigepealt on režiim, tekitan veel ühe rea, pump 3, ka off režiim. Ja tasub üle kontrollida, et tõepoolest need väärtused ei korduks siin. Pump 1 on ja off, pump 2 on ja off, pump 3 on ja off. Kui need seaded on nüüd valmis tehtud, siis liigume jällegi üks samm tagasi. Võtame nüüd conditions. Need on siis tingimused, millele pumbad reageerivad. Millal pump lülitab end sisse, millal pump lülitab end välja. Meie tingimusteks on erinevad veetasapinnad mahutis. Ja need on lähtetingimustes jällegi toodud. Meie lisame siis kõigepealt ühe uue rea simple. Valime nüüd, mis elemendiga on kõigepealt tegu. Condition type jääb siis element. Seejärel, kuna elementi mahuti me ei ole eelnevalt valinud, siis klikin siin kolme täpi peal ja valin jooniselt mahuti. Nüüd seejärel näidatakse mul järgmise reana tank attribute. Ja millist parameetrit ma soovin siis seada ülesse. Selleks on hetkel meil hydraulic grade, mis siis sisaldab nii maapinda kui ka siis mahutis olevat vett. Hydraulic grade on meil esimeses tingimuses lähtetabelis väiksem kui 105.5 meetrit. Täpselt sama teen ma ka järgmiste ridadega. Pumba ühe teine tingimus on siis järgmine. Mahuti hydraulic grade surve kõrgus on suurem kui nüüd 106 meetrit, sellisel juhul see pump ei tööta. Ja nüüd defineerime ka seaded pumba 2 ja pumba 3 jaoks. Ikka mahuti põhiselt, hydraulic grade, pumba 2 juures on meil kõigepealt tingimus väiksem kui 105.2 meetrit. Nüüd teist tingimust pumba 2 juures me ei pea defineerima, sest see on meil juba sisestatud. Pumba 1 juures
on täpselt sama seade 106 meetrit, suurem kui 106 meetrit. Seega läheme pumpa 3 juurde ja pumpa 3 juures kirjeldame järgmised tingimused. Ikka hydraulic grade, kõigepealt on väiksem kui 99.25 meetrit. Ja veel üks rida, siis kui pump ei tööta, on hydraulic grade suurem kui 103 meetrit. Nii, igaks juhuks kontrollime üle, meil peab olema kokku 5 erinevat tingimust. Väiksem kui 105,5, suurem kui 106, väiksem kui 105,2, väiksem kui 99,3 ja suurem kui 103. Nüüd te panete taas tähele, et meie sisestasime küll 99,25, aga siin näidatakse 199.3. Ma valin selle rea ja klikin selle rea lõpus siis M-i tähe peal, parem klik, võtan Units and Formatting ja sisestan siia Display Precision kasti 2 koma kohta. Nüüd ma näen, et 99.25 on tõepoolest olemas. Kui tingimused on paika pantud, siis tuleb nüüd tingimused Condition siduda tegevustega actions ja seda me teeme siis nüüd esimesel paanil controls. Taas hakkame pumbast üks peale, kõigepealt klikin siin new nupu peal ja ütlen siis kõigepealt if conditions. Juhul kui nüüd meil on mahuti vee tasapind väiksem kui 105.5, siis sellisel juhul pump 1, pump status on on ehk siis pump töötab. Nii et sellel paanil me lihtsalt seome nüüd kahel eelneval paanil tehtud laused. Seejärel klikin järgmisel ja siin siis kui on suurem kui 106 meetrit, siis pump 1 ei tööta. Pump status on office. Võtan järgmise rea. Kui on väiksem kui 105.2, siis sellisel juhul pump 2 töötab. Teen järgmise rea. Juhul kui on nüüd see suurem kui 106 meetrit taas, siis pump 2 ei tööta. Pumba 3 kohta siis on järgmised laused. Kõigepealt kui on madalam kui 99.25, siis pump 3 töötab. Ja veel ühe lause. Kui on suurem 103 meetrist, siis sellisel juhul pump 3 ei tööta. Nii et siin peab olema siis meil kokku 6 lauset. Ka see lause peab olema defineeritud, kus pumba 2 kohta me ütleme sama asja, mida pumba 1 kohta, sest vastasel juhul ei tehta selle pumbaga mitte midagi. See on siis see just, kus on suurem kui 106 meetrit, siin on märgitud, et pump 2 läheb offi ehk välja lülitatud seisu ja ka pump 1 läheb välja lülitatud seisu. Seejärel võime selle akna nüüd sulgeda. Vahepeal salvestame ka oma projekti, teeme File, Save ja salvestame endale meelepärasesse kataloogi. Paneme nimetuseks harjutus 10 ja te näete siin ka, et WaterCADi projekti faili laiend on www.g. Salvestame. Nüüd lisaks sellele, et WaterCAD salvestab faili nüüd faili nimega WTG, loob ta ka mitmed teised sama nimetusega failid sinna alla, sest WaterCAD talletab infot andmebaasis ja see andmebaas on Accessi põhine, Accessi tarkvara, Microsoft Accessi tarkvara ei ole küll vaja selleks, et WaterCAD töötaks, kuid juhul kui me soovime seda andmebaasi vaadata, siis peaksime seda omama. Kuid mõistagi, see ei ole absoluutselt oluline, sest lihtsalt WaterCAD ise loeb andmeid sellisest faili tüübist. Nüüd pumba seadetega me ei pea mitte midagi rohkem tegema. Juhul kui nad on sinna tabelisse eelnevalt ära kirjutatud, siis nii jääb. Me ei pea kuskil nüüd siduma siin properties aknas, et kas kasutatakse või ei kasutata. Järgnevalt valime siis tarbimispunkti, see on see J1, ja sisestame siia kõrgusmärgi, milleks on 58 meetrit. Lisaks sellele sisestame ka tarbimise ja seda saame WaterCAD tarkvaras teha nüüd sektsioonis Demand ja siin on rida Demand Collection. Klikime rea lõpus oleval kolmel täpil ja sisestame nüüd esimesele reale 20. 20 liitrit sekundis, kuna ühik on vaikimisi siin liitrit sekundis. Taas, kui näidatakse siin mingit muud ühikut, on võimalik see ära vahetada Units and Formatting dialoogis. Seejärel sulgeme selle väikese dialoogi. Nüüd toru parameetrite redigeerimiseks on meil võimalik seda teha ühe kaupa, nii nagu me tegime seda ka EPANETis. Kuid WaterCADi tarkvara
pakub lisavõimalust parameetrite sisestamist tabelite kaudu. Selleks ma avan nüüd torude tabeli, klikin siin üleval Flex Tables, tabeli kõrval oleval väiksel noolekesel ja võtan siit Pipe. Avatakse nüüd dialoog, kus on meil kuvatud kõik torud, mis meie mudelis on. Vaikimisi peaks nad olema järjestatud siis tähestiku järjekorras, siin label põh1st põh7-ni. Juhul kui nad on segamini, siis tehke parem klikk ja kasutage sort käsku. Te näete, et selles tabelis selgelt eristuvad veerud ühelt poolt kollast värvi ja teiselt poolt valget värv. Kollast värvi veerud on need veerud, mida meie ei saa redigeerida. Ja valget värvi veerud on need, mida meie saame redigeerida. Osalt on võimalik mõningaid välju linnukesega aktiveerida, kuid üldjuhul tasub meelde jätta, et tegemist on väljadega, mis on siis arvutatavad parameetrid või omistab VoteCAD mingi väärtuse objekti lisamise käigus. Kõigepealt tegeleme toru pikkuste sisestamisega. Kuna meil on tegemist skeem lahendusega, siis kõigepealt ma pean märkima ära, et need toru pikkused ei võeta mitte siis graafiliselt, nii nagu me siin praegu oleme välja joonestanud, vaid kindlasti just sisestatud väärtus. Ja see märgib olulist rolli just jällegi selles samas olukorras, et juhul kui me nüüd hiljem natukse neid elemente nihutame siia sinna, et siis ei muudata ära meie parameetrit, mida me pikkusena sisse lõime. Selle jaoks ma otsin üles veeru Has User Defined Length, teen siin parema kliki, võtan Global Edit ja ütlen, et operatsioon on set ja value panen siia linnukese. See on väga mõnus võimalus mul kõik need kastikesed korraga siis tähistada linnukesega, ilma et ma hakkaks neid üks saaval siin sisse toksima. Seejärel hakkame sisestama nüüd pikkuseid. Ja te näete, et see pikkus length on siin sulgudes user defined. Ehk siis, kui on siin linnukesega märgitud, kasutatakse toru juures just seda pikkust, mis siia sisse on löödud. Ülevalt alla on need pikkused 6, 6, 6, 71, 72, 73 ja 18. Nüüd järgmisena vaatame Haasen-Williamsi koefitsenti. Lähtetingimustes on öeldud, et see koefitsent on kõikidel torudel 90. Selle sisestamiseks võin teha niivisi jällegi, et teen parema kliki siin päisel, võtan Global Edit, operatsioon on valitud Set ja löön siia numbri 90, OK. Sellisel juhul muudetakse kõik nende torude kareduskoefitsendid 90 peale. Seejärel on veel vaja sisestada torude läbimõõdud. See on siis tulp diameter. Vaikimisi me saime prototüübina juba määratud torude läbimõõduks 150, kuid lähtetingimustes me näeme, et üks toru, see on see toru, mis läheb mahutist tarbimispunkti, on läbimõõduga 200. See on siis toru põh7. Nii et trükin siia kasti 200 ja enter. Seejärel võime selle dialoogi sulgeda. Me oleme nüüd kõik parameetrid oma mudelile sisestanud mudelielementidele ning järgmine samm oleks mudel esmakordselt läbi arvutada. Mudeli käivitamiseks me klikime nupul Compute. Seejärel teostatakse mudeli arvutus ja näidatakse akent Calculation Summary, mis siis esitab üldnumbrid meie mudeli kohta, sisendina ja väljundina. Sisendina siis kui palju vett anti ning kui palju vett tarbiti. Ja kui palju vett nüüd mahutisse talletati. Te näete, et antud juhul arvutati taas vaid ühele kindlale ajahetkele. Meil on vaja aga mudel arvutada 24 tunnile. See oli meie lähteülesande esimene küsimus. Sulgeme selle akna siin ja redigeerime nüüd arvutuse seadeid. Me saame seda teha taas siis läbi properties akna, klikkides siin esimesel paanil Calculation Options. Juhul kui te seda siin ei näe, saate võtta Analysis, Calculation, Options või klikkida siin nupul, mis näeb välja nagu tasku kalkulaator, Calculation, Options. Nii et võimalusi on erinevaid. Võtame siit Calculation, Options, seejärel Base, Calculation, Options doppelklik. Otsime üles nüüd sektsioonist Calculation Times, Time Analysis Type. Te näete, et siin on hetkel Steady State. Tehke see menüü lahti ja võtke siit EPS. EPS on siis lühend Extended Period Simulation, mis siis arvutab mudelit nüüd mitme ajahetke lõikes. Seejärel kontrollime, et duration tundides oleks 24 ja hydraulic time step oleks siis 1 tund. Me soovime analüüsi tulemusi vaadata 1 tunni kaupa. Kui need seaded on paika pandud, võime me taas mudeli arvutada, klikkides nupul Compute. Nüüd te näete, et Calculation Summary sisaldab juba oluliselt rohkem ridasid. Me saame nüüd juba vaadata siis
dünaamikat, kuidas 24 tunni lõikes meie tarbimispunkt vett saab ning kuidas muutub vee tase mahutis 24 tunni lõikes. Me pidime kontrollima ülesande A osas siis kas pumbajaam suudab tagada tööstusele 24 liitrit sekundis 24 tunni lõikes. Seda me saame vaadata mitmeti. Sulgen selle dialoogi siin ja võime vaadata näiteks, kas see toru siin sisaldab 24 tunni lõikes alati volu hulka 20 liitrit sekundis. Valin selle toru kõigepealt siit, teen seejärel parema kliki ja valin nüüd alumisest kolmandikust valiku Graph. Seejärel on meil see toru siin keskmises paanis valitud. Siin vasakul pool on meil valitud scenaarium Base. Scenaariumitest räägime me hilisemates harjutustundides. Ja siit paremalt poolt me otsime nüüd ülesse parameetri, mis meid huvitab. Meid huvitab hetkel just vooluhulk torus, flow. Seejärel OK. Me näeme sellelt graafikult, et tõepoolest see 20 liitrit sekundis on kogu aeg tagatud. See graafiku telgi me saame redigeerida, tehes parema kliki võttes Graph Properties. Ja siin on väga mitmeid erinevaid variante siis muuta nüüd graafikute kuju, lisaks ka sammu, millal näidatakse arvväärtust, millal tõmmatakse jooni. See on analoogne paljudele teistele graafikute redigeerimise tarkvaradele. Paneme selle akna kinni. Ülesande A osale võime öelda, et jah, pumbajaam tagab 24 tunni lõikes tarbimispunktile 24 liitrit sekundis. Me võime vaadata veel, kuidas muutub nüüd mahutis olev vee tasapind. Valin selle mahuti, teen parema kliki, võtan Graph. Ja kontrollin, et siin paremal pool aknas oleks valitud Hydraulic Grade, seejärel OK. Me näeme, et selle mahuti vee tasapind on üsna perioodiline ning see mahuti täitub ja tühjeneb teatud sammu tagant. Ning siin on siis selline olukord, et juhul kui mahuti saab täis, pumbad lülitavad ennast välja ja mahuti hakkab toitma. Kui nüüd mahuti saavutab mingi kriitilise piiri, siis pump lülitab end jälle tööle. Ühelt poolt tarbimispunkt saab vett mahutist, aga ka samal ajal siis pumbast. Ja see pump suudab siis oma jõudlusega ka seda mahutit täita. Paneme selle dialoogi kinni. Nüüd ülesande teine osa käsitleb meil tulekahju olukorda. Küsitakse meie käest, et kui nüüd tarbimispunkt, see tööstus, vajab lisavoolu hulka 108 liitrit sekundis, et kustutada tulekahju, siis esmalt me sisestame siia nüüd tarbimispunkti selle lisavoolu hulga. Taas valime tarbimispunkti Demand Collection, klikime siin rea lõpus ja järgmisele reale siin dialoogis lisame 108 liitrit sekundis. Ka see on fikseeritud tarbimine, ehk siis igal tunnil on 108 liitrit sekundis. Sulgeme selle väikse dialoogi, arvutame taas oma mudeli. Compute. Juhul kui mudelis tekivad mingid probleemid, siis lisaks sellele Calculation Summary aknale kuvatakse meil ka dialog User Notifications ja see dialog näitab nüüd igat probleemset elementi, kus miski probleem on. Ja te näete, et siin kajavad läbi järgmised tüüpkirjad, kõigepealt toruga, mille ID on PH7, see on just see toru, mis on nüüd mahutis tarbimispunkti, et see toru sulgub. Mis siis tähendab lihtsalt seda, et tarbimispunkt ühel hetkel ei saa kätte tarbitavat vooluhulka, see on 20 liitrit sekundis, plus siis veel ka tulekahju olukorras olevat lisavooluhulka 108 liitrit sekundis. Teine tüüp kirje on siin nüüd see junction, joit üks tarbimispunkt on lahti ühendatud süsteemist ja kolmas põhikirje on, et mahuti on tühjenenud, ehk siis sealt ei ole enam vett võtta ja pumbad ei suuda ka siis seda vooluhulka tagada. Nii et esmased järeldused on meil juba tehtud siit dialoogis, paneme selle dialoogi kinni ja me näeme, et hetkel on rohelist värvi siis esimesed kolm tundi. Ehk siis esimesed kolm tundi on kõik korras. Nii tulekahju saab kustutatud, kui ka siis lisa 20 liitrit sekundis saab tagatud. Kokku 128 liitrit sekundis. Kuid alates kolmandas töötunnist tekib probleem, ehk siis seda vett ei suudeta enam tagada. Kuna järeldus on see nüüd, et vett ei suudeta esimesed kuus tundi tagada, peame me midagi ette võtma. Mida me saame siis ette võtta? See ongi just see C-osa, ülesande C-osa. Selleks on erinevad võimalusi. Sulgeme selle dialoogi kõigepealt. Vaatame näiteks pumba dünaamikat kõigepealt. Vaatame näiteks seda sellest aspektist, kas kõik pumbad töötavad esimesed kuus tundi. Me saame vaadata nii seda. Valime pumba, teeme parema kliki, võtame siit Graph. Kontrollime, et siin oleks valitud siis Flow Total, OK. Ja me näeme sellelt graafikult, et pump 1 hakkab kohe tööle ajahetkel kell 0 ja töötab kogu 24 tunni vältel seejärel.
Sulgeme selle graafiku. Vaatame nüüd pumpa 2. Teeme parema kliki ja võtame graph. Täpselt sama asja vaatame flow total. Okei. Kuna see pump kasutab täpselt samasid tingimusi, siis ka see pump töötab täpselt samamoodi. Kogu 24 tundi. Paneme selle ka kinni ja vaatame nüüd pumpa 3. Teeme parema kliki ja võtame graph. Taas kontrollitud, et flow total oleks siin valitud. Okei. Ja siin me näeme, et nüüd pump 3 ei tööta esimesed 2 tundi. Ja ta ei tööta seetõttu, et pump 1 ja pump 2 suudavad esialgu tagada selle voolu hulga tarbimispunktile. Ja seda tänu siis ka mahutile. Ehk siis mahuti on kui kompensaator meil vahepeal. Seega üks lahendus oleks võib-olla siin, et kui tekib tulekahju, siis antakse pumbajaama automaatselt signaal, et pump 3 lülitub koheselt tööle. Ja proovime selle siis läbi lahendada. Paneme selle dialoogi siit kinni. Teeme nüüd siis lahti uuesti pumbaseaded, Controls, klikime siin rea lõpus. Ja nüüd läheme paanile Control Sets. Alguses sai küll mainitud, et me seda ei kasuta, kuid läbi selle just hõlbus meie ülesannet lahendada. Klikime siin nüüd New peal ja lisame siin aknas siis näiteks ainult need read, mis on seotud nüüd pumba 1 ja pumba 2. Aga pump 3, nii kui signaal jõudis pumba jaama, töötab pidevalt. Ehk siis kui tulekahju tekkis, ajahetkel kell 12 öösel, pump 3 töötab. Nii et paneme ainult need 4 esimest siia. Neid seadid arvestatakse, neid ei arvestata. Close. Ja paneme sellele nimetuse siis pump 3 töötab kogu aeg. Sulgen selle dialoogi siin. Lähen nüüd paanile Alternatives. Me vaatame lähemalt senaariume ja alternatiive edasistes harjutustundides. Kuid olgu siin kohal mainitud, et läbi nende on meil võimalik siis kirjeldada mudelit erinevate tingimuste kohaselt ilma, et me teeksime selleks erinevaid faile. Noh, kõige lihtsam näide näiteks on see, et kui meil ühes mudelis on toru läbimõõt ühesugune ja teises mudelis on teissugune, siis selle jaoks ühelt poolt me võime omada kahte erinevat faili ja neid arvutusi talletada või halvem variant on see, et me kogu aeg tegeleme ühe ja sama mudeliga ja redigeerime seda parameetrit ja proovime niisi erinevaid situatsioone. Nüüd WaterCAD tarkvaras on lisatud võimalus stsenaariumid, ehk siis läbi stsenaariumite kirjeldatakse nüüd erinevaid juhtumeid. Ja me saame siis korraga arvutada läbi mitu erinevat stsenaariumit ja neid oma vahel võrrelda. Antud juhul meie tegeleme ainult alternatiividega. Lähen siia paanile Alternatives. Kui ma siin ei näe nüüd seda paani Alternatives, pääsen ma ikka ligi sellele ka siit nuppupaanilt Alternatives ja ka menüüst Analyses Alternatives. Seejärel valin rea Operational, teen selle lahti ja klikin nüüd Base Operational peal. Nüüd kuna meie seadsime üles nüüd ühe uue seadete gruppi, kus siis pump 3 töötab kogu aeg, siis peaks olema nüüd võimalik valida siit hüpikmenüüst see täpselt sama nimega seadistus. Pump 3 töötab kogu aeg. Valime selle, seejärel sulgen dialoogi ja sisuliselt me oleme nüüd muutnud arvutuse seadeid. Ma arvutan nüüd selle mudeli uuesti, klikkides nupul Compute. Taas näidatakse probleemseid situatsioone, paneme selle akna kinni. Meid hetkel huvitab nüüd üldised tulemused. Ja me näeme siin nüüd, et juhul kui antakse pumbajaama signaal, et pump 3 peab minema koheselt tööle, ilma et ta kontrolliks nüüd mahutis olevat vee tasapinda, siis te näete, et nüüd sellisel juhul on tarbimispunkti tagatud see 128 liitrit sekundis isegi esimesed 8 tundi. Ja see sisuliselt lahendab ka meie olukorra, ehk siis see oleks üks võimalik lahendus. Mis oleksid veel teised võimalused? Mõistagi oleks võimalik mängida ka teiste pumpadega ja oleks võimalik mängida ka siis mahuti mahuga. Kuid mahuti mahuga mõistagi me ei saa mängida siis, kui juba probleem tekib. Seda me peame arvestama siis ikkagi disaini juures. Nii et ühelt poolt disaini juures me peame paika panema mahuti optimaalsed mõõdud, kuid millega me saame mängida just sellistes kriitilistes situatsioonides on see, et me seame üles nüüd tagavara pumba, mille saab tööle rakendada hädajuhtumil. Ja selleks hädajuhtumiks võib olla ka näiteks olukord, kus üks pump lakkab töötamast. Sellega me oleme läbinud esmase WaterCADi õppetunni. Edasistes harjutustundides me vaatame tarkvara võimalusi veelgi.